Yeah, baby. Et voilà un intra, mon pote. Juste devant la musette. Premier éclair de la soirée. Oup ah. Ah, j'espère qu'on le voit bien sur la vidéo. Ça s'active par là, ça s'active. Alors le spot n'est autre que mon balcon face nord, qui est bien couvert, tranquille. Waouh, waouh, waouh. On va régler le timelapse. J'aime pas trop faire ça, mais bon, on va claquer une seconde. Wouah. Il est juste au-dessus de la maison celui-là. Oh yes. Une impact au sol. Cet avion là où il passe mon pote. Sauve-toi vite hein. Allez vas-y encore un.